Died on the spot ti na mapulo ket tallo ti tawen na babae ani Estrelita Fernancia ken nasugsugatan met ti upatapulo ket tallo ti tawen na lalaki ani Alex Cornelio. Agpada residente ti barangay Naglikwan iti ini ti Pasukin. Kalpasan nga aksidente anadung parti maysa a pampasahero bus ti nagluganan da kurong-kurong iti National Highway a sakupen ti barangay San Isidro iti metlaing naso nga ili pasado alas 5 ti parbangon. Iti investigasyon, ti kurong-kurongin maneho ti lalaki a biktima ti agturong ti amyanan a direksyon. Aksidente anadung parti likodan ti lugan da ti mangsarsarano kadakwada a bus arason ti panakatennag diti agkatugangan na biktima iti kalsada. Naipasirok ken napilidan ti bus ti babae a biktima arason ti nakatayan na, idindo na sugsugatan met ti naduma-duma paset ti bagina ti driver. Kuna ni Mary Grace nga anak ti babae a biktima ken asawa ti lalaki a biktima, paawid idin nga aggapo iti pagtaglakwan da ti mulay di malabsan na ti nakapasamakan ti aksidente. Natalyaw ko si Gudji Police, ijay batog ti Gabaldon School. Disgrasya detoy ko na nakita digijay na warwar si nga plastic nga te kada abuno nga hindi nakita gijay basket nagkagbakon. Sa unay kagbakon. Ay gamit ni mama ko detoy ko na. Oh my God ko na. Ma, paunay na di ka pasama ko na. Mas kayat ko mga nakita ka nagsaksakit. Kaysa di kasjay nga kaslan, nararit ko mga pusa. Nga makita amin jay unig tibagi na nga nawarwara. Saan nga amuno kasano asang wen ti pamilyada iti napasamak, kang runaan na takellaan iti panakapukaw ti inada. Hustisya ti kalikagumda. Hustisya, kaya't ko mabasamag ti mother ko. Kasi nagrigat ti maawanan ti ina. Ma, iloy mong kanto ma, nakal nga kawak tawan ka. Rigan-rigat, agkadkadwadalat naman. Wala problema, si kalantad as-asit ga. Iso nga maikawa ang apermi ita, nga awang kan. Nakakustudyari ti pulisya ti driver ti bus. Pinadas nga laan ti news team ti komento ti biyang ti bus company ng nagkidkidang agpa-interview. Awan met pain parwar ti pulisya anan-anay a detalya pakaseknan iti disposisyon ti aksidente. May basari ti inisyal nga investigasyon, mapapati nga awan silaw ti kurong-kurong ken saan na nakausar ti visibility vest dagiti biktima idi mapasamak ti aksidente. Mark Magdirila, Balitang Solid North.